manurut niaryo diari natiu di bulan Ading Ganon Raja Nami Rohami Terapani Rajai Kesmai Alhamdulillah Kama Ima ada Habata Kotai Marjitehong Anak Nami Nagabi Helamu Naugawi Helamu Burumu Naugawi Parungan Nami Alani Raja Nami Rohami Yaksong Bizon Songon Nama Muai Nawi Mangwai Nadinggan Pulau Toyo Sasarajon Bizon ada Pardikian Nami Roh Urusan Rajai Nama Minyak Juru kamar saudara Lasmar Bani Raja Imam Sanosa Otik Susadia Raja Nami Hukum Berhanyon Lasmar Hamna Sayurna Asajok Yukang Masong Hadani Mobil Tua Raja Nami Asajok Timanatino Apa Burung Malis di rumah Otik Susadia Nabu Tarpatu Pahami Sama Palason Permani Raja Setuat Tama Nama Goy Pasupasuna Sibuk Putih Hamil Raja Dalam dulu tak. Jadi langsung di mana kita ada nungaro ambut kata betul kita be Roma kata betul dasida. Bagaimana tikun di naroham kata betul kami di Makkah di Udata nama Muhammad. Roma amel itu kata betul kamu pada tikun di mana membuat kita alas bahwa teke nama pok ke natiu. Baru itu soalan nabi pada paham yang baru pada betul kamu pada tikun. Las marohan ibadahmu, las marohan ibadahmu nasalud. Ada yang nama tua, nama dok, bagat nama ngautor dulu, nama rubian. Poros mahu selalu nama ngatur, kipas bahami nama ngalia. Mau lihat deh, cara. Amin. Mari kita senongoro maesa dan dua.
kijang puji-pujian hamlate udut hasanapur ma di guarmu da badiai dalam molate hupasatami tuho ala asini roham dok dengkan ni basam napasautun pasahat adat ulau nagok keluarga opusi Alvaro Sirait tebur si hotam tulau na sida di tikyon kota kami maho asamian di bagasan ulau non dalam masuma-suma hami saluhutna asa mardalan ulau non di bagasan dami dot holong ni roham di bagasan kuat Yesus Kristus Tuhan nami. Mari kita Dewata Jehovah amanami nama bangsa di benua hijau amanami marhiti Yesus Kristus Tuhan kami roh di berbagi mau lihat isi Tuhan di bahasa roh kami Tuhan bangun abadi disebut dengan basam Tuhan asing roham nata pungok kami di bagasan inganon di bagasan bason ima Tuhan di nara opat tahun adat ni warna dohot elangan ya puri kami hai pason mulai siang nama robot saat puji bagasan bason sang ini penimam di nama membudi kami di acara adat Betong rohani mangido tuwa duwa mo na bigay asa tiroy kami mahiti pertim suhud di parbadia suhud parburu suhud paranak do saluhud na nyanyot sa sungima ng akaraja Tuhan Dewata Jehovah manami adorang so hudu di kami Lord Tuhan neng tangon nami akan mahite na posong pasu-pasu dia pasalay mga na posong na pasaton matani asal giat tinggal di bagasar rohan nami bersaya-saya gabi uang nami lahu mamuduja ke ulan nami na maragami obatu asio Tuhan rohan matanya kami Tuhan amin. Tuan Ina Esther. Sailam sada sailam
Oras mari kita sudi. Selamat Natal mari kita. Nampi ulah pas ada lagu tak pola salam aduk selamat Natal kah? Lah musim Natal. Kada magtenang Yudaw tas ni roha di bagasan ng pason hatani di bata na huwet tami di Musa bitudog lalu ayat sada sa ayat 6 ucaha humatu hita soal maridog bisi molo tung tinggi di situ tu roham tumangihon suara di Jehovah di batang mangaringkas roham mangulahon patikna akkana hutonahoni tuho sadarion. Jadi pabagkito ni Jehovah di batang maho tumipul siya na sa bangso di tanao. Songgop mahu tuho sude akka pasu-pasuon. Jala pasaton na tuho molo ditangi roham suara ni Jehovah di batang. Pasu-pasuon na maho di bagasan hutam. Pasu-pasuon na ho huhut di dadang. Pasu-pasuon na parbuye ni botiang mi. Dohot parbuye ni tanomi. Pasu-pasuan nama sinur ni akka dorbiang lobung dohot biru-biru. Pasu-pasuan na apangmu dohot pangudiamu. Pasu-pasuan na ho laho bongot. Jangla pasu-pasuan na ho laho luar. Akadamang nagdainang lumabima di bagasan Papason di napasat adat nagok keluarga besar opuni si Alvaro Sirait buru si Hotang hula-hula keluarga besar opuni si Clara Hutapea buru si Tukir. Nah pasti memang songon istilah ni batak ini utang harus digararin nak itu kan dan nah oleh bersifat dari segi materi rupani misalnya HP akan dihatai alai ala memang ido di bagasan ruhut ni adat habata kota bahwa asalam uli akka pasauran asalam dengan akka hubungan kekeluargaan asaboy lam lehet akka kekeluargaan secara khusus nuaing keluarga besar Sirait keluarga besar Hutapea ido makana dipatupa di bagasan pason secara hukum adat na pasahat manang na pasahat adat nagok manuain tuhula-hula na siya. Akadamang betena na pasti bahwa memang legal standing atau keabsahan ni Pardongas Saripeyon dan na pola gabi ikut ditentukan oleh adat. Daong sah dotong Pardongas Saripeyon ketika nunga macalo pasu-pasu siatu Tuhan. Diakui negara, diakui masyarakat do. Alai secara adat, alahita adatnya habatakon, asalam paulihon akka hubungan. Kalau rupani bineke molo songo dibehen na jolo tolema mengadari. Asal terboy humbat dari yang jual. Karena songo ni mangin rupani. Iman wae molo secara hukum ni pada dokter. Datang yang nami setong-tongan ni huriata asaboy mardalan ula-ulon siya na muka saat na mangujungi di bagasan asmi roha. Amin. Kapuji Tuhata mari kita siya nomor 415 ayat sada. Tuwaji ototo ihutonoku nasa dehoma.
pasal dan pintu 50 ayat 27 maka soal hak kapasat dia dibatan di sama bisi. Manangisi nama ini pun kamu datio ido na pasang apa? Jaga mapahit lapa. Asa mupatugo di bana hatuau di bata. Amin. Papasan kita. Yang mahita di bagasa yang hatu katai. Adilaman amin ya di bagasa. Mulia makwa. Saya lama kayu. Sesa malu-malu di bagasa sama di bagasa. Leon Tuhan saya malu siapa. Sesa malu sama panis nami. Ilusa idongan dengan dosa kami. Mulakan video untuk bakina. Lalu arahani siapa kamu. Ayoro na puna raja. Lo tangguh, lo dia sangat saya ini. Asli rohani Tuhan Yesus Kristus, bahwa tolong setia nasihat di mata ama, bahwa pasawaran itu di perbadia mah, nama dongani mama masuk kamu saluhutna, sadarion sahat rodi salirina, amin. Amin. Amang boru nami, na boru nami. Dihita nama doa tubuh pinopar nio puta sepetua. Di pangajarion ni na tua-tua ni huta. Asa tu somma hitaro. Saluhuk na dihita kana doa tubuh. Amang boru nami, na boru nami. Ala, dia hamu boru nami. Siap-siap. Mancalo boras. Dohot. Inganan na. Iya. Unga. Abo hahita unga be. Iya. Asa tajo hula-hulat ta saluhuna. Dihamuna tulang nami situkir. Siap-siap pa mo mang. Dohot tulang nami dolot 1000. Bona tulang manurung. Bona niari lubis. Hula-hula nomor hamaragi. Pasaribu Banjar Nahor. Tulang rorobot semajorang. Dohot hula-hula saluhuna. Gurning, situkir, tapubolon, sinurat, sinabela, pasaribu, purba, haloho, siaturi, Banjar Nahor. Nababan, Marbun Sibolon, Marbun, Maringga, Sidebang. Dohot hula-hula ni anak nami. Simbajutak pasaribu sialagan. Dohot siyoy matuan ni boru saluhuna. Dohot akan na tua-tua ni huta. Jadi Unga, petejo. Hobar tujo-ujo ni hasuhudon, martanga dodoran. Pinasaha partike tu markasi tukir. Asa mangkora amu. Niomik. Markasi tukir, nang mangkora amu. hula-hula nami asabay daw mga godang na hobar to si.
ni Borospir, mau lutung adong naneng sidohona muna raja ne hula-hula upasatami partikia Tuhan muna. Kami petung masalah situ turuhan kami. Suang-suang ini nang kami rombongan ni tulang muna marga stukir. Mau lutung kata Borospir pe. Nabu terbuat kami, siak kami rombongan ni marga stukir. Las marohamuna di hamu pemurun nami. Asa jumpa masuk padon ni nama tua. Asa firme na pokki bahu-baul mapas calongan. Firma to di muna salu na rajanya mang baru nami. Luju-luju ma di hamu nang dalannya ke pangamuan. Matu. Songon ni manang di tulang nami semat jorang. Tabori hamu tulang hatani. Jaka nauliro nadengan na pinasaan parkilingon namin marga stukil. Idorohan namin ala gudang no pinanang sulaw rotang. Molutuk kata na jepe humay kami ano mahugo kami hatanadengan natin amang boro. So kung manang di hamu na keluarga besar amang boro namin raja utapi ano sudah keluarga. Amin waeng songot tulang narobot si majorang ni son. Nung asa udura kami sa padalan do marga stukil ima bulakan namak di tonga-tonga ni ulot tas darion. Akamang boro songon na ino na tuwa-tuwa sitit singko pamang kolang-kolang pangarahuna. Molotuk songon pe parhitian ni Borospir na hupajujukuk kami tu amang boro na boro nami amat tadi batama na mangguhi pasu-pasuna. Si morang-morang mah hupasat tami mah museng hataon di hamu na mang boro nami marga stukil. Ala nung hupasat tami songon hatani Borospir di hama masuk nami. Tupogonya lama muna. Suang-suang ni nang tulang nami semat jorang. Molotuk songon ipe songon hasasa nami di hatani Borospir. PT Tauduti akan dengan rajanya mang boru di ulota. Sidok boti masa kami tulang muna marga stukir mola tema. Di hamuna amang boru nami marga sirait. Upasat tami partikeno tu hamuna. Na horong ni hula-hula nami. Ngamang arade bi hami raja nami. Lau manomo-nomo hamu. Hula-hula nami si hotang. Tulang manurung. Bona tulang manurung. Bona nyari damanik. Tulang rorobot nainggolan. Hula-hula na marhamaranggi nainggolan bakaran apitu. Hula-hula na martinudon parhusip sialagan. Hula-hula na madjay Banjarnahor Damanik Simamora. Salhu nama hamu raja Perjolo mangkora ma si hotang. Saha matuham. Padana burju. Ala neng rona ma hula-hula nami lao pasahaton harbu pir. Doton bahan maju amang nahobar tu si amang.
tujuan otik 10 tahun. Ala nilak kanami mendapat kamu ang baru nami mereka sirait. Adong di batu pahami boras pir. Na tua-tua na mandok pirpok kibal bawal pasalongan. Pirma to deni hamu ang baru nami mereka sirait. Luju-luju madalan ni pangamuan. Matutu. Asal masih luju ang lomak sa pola binabawan. Tuktu dia pe hamang baru nami mangalaka. Totong ma ditabali bata di hamu dalan ni pangamuan. Matutu. Sa solo tido gutu bertehan. Nung di basahat kami beraspir, saat kami ito ang nalamanmu, liling maho mangulu, sa ato bang gabihan, sa mato parhorasan. Lumobi man di raja ni ulan namin, raja ng gulan. Tulang raja ng gulan, dinalobi paduhan namin horusamu, dinahurang hata namin, dinggan gohyamu, partikano sa ato hamu, hula-hula namin, raja ng gulan. Sa lahat mahami, amang baru, sa mato haduli namin, raja manurong. Jamat tadi bata maulate madang dihita saluhutna. Songon hatani haru bepir hami madok. Sadama padohon nami nakidoh manurung. Pirmain napoki baul-baul pasalongan. Pirma to dini hamu amang boru nami sirai. Gabi tulang gabi. Luju-luju ma akapanamotan. Sahat solu satu boten nunga sahat haru bepir naho pasahat kami. Amang tadi bata manabay pasu-pasuna. Non nami ma songon hatan ini tua asa bago mana marhalto na diagata digarda ni robean horas mahami salu na amang berumuna nama jalo marlopik ganda madihamu so lola nami nama ngalian sibuk boti ami raja nami
hita Olo proham tua Sokoni doro haki dan namuba dan namosei Tiok matang ako Tabaho mosmaito Paranam Takurudi Olam roham tuau Songoni doro haki dan namuba dan namosei Tiok matang ako Tabago mosmaito Paranam Takurudi Paranam Takurudi ito Dalam matamu balidiau Kodosa sudah digoluki Unang tinggal honau Ito hasian Holang hodong Nanilo haki Jangan voy betar lupa orang Dengan libasa vida hasia Marang diriame Kuwingato Paranam Tarpududi Olam roham tuau Songoni doro haki dan namuba dan namosei Tiok matang ako Tabago mosmaito Paranam Tarpududi Todo matamu alidia Todo sudah digoluki Unang tinggal honau Ito hasian Holang hodong Nadiro haki Jangan voy betar orang Dengan dewasa vida hasia Manang diriame Kuwingoto Paranam Tarpududi Terima kasih ya Oleh atau dinasida Olam roham tuau Songoni doro haki dan namuba dan namosei Tiok matang ako Tabago mosmaito Paranam Tarpududi
molong roham Tuhan Songoni doro hati dan Tuhan dan namo sehi di hari natiro di bulan dari kanon di tanah Kalimantan Nerjo marpumuhi kanizo nomor hulung guru dinas dirawata marsiala mayra denami di bulan-bulan amsalku di naung majalo pamasuk-masuk perbogalasok ima anak nami nagawi delamu burungmu nagari parungan nami di sialan yang asmiwa nami raja nami sederio rumah nami mata dokter rajai nanai manggaras kadadok di bagasa sederio perhidian ni harunani kubok kami di zon juru nomor saudara namanya Mia raja nami lasmarwamu tungsungan diote nahuwa kamion yasma rawamu nangkalo jala lasmarwamu asa songan abadi na dua marwamu nami rajumani asa tiklima nabimo pawalung males di rumah tungsungan ope nagui songan juru nomor saudara nau pasangan kami Tuhanmu setuhan kama nanang boy pasal-pasuran asa saat masulu tinogutu wotian pasangan kami juru nama saudara juga nama mengangkon saat mereka selalu atau pengorasan kepada kalian. Sibuk pun saya berada. Marion dia selama di bagian sekarang nalas, tiga nalas doko deke sebelum deke nampu deke nasi. Mau itu sono namun saat kalian dulu. Nas malu yang berguna semalam hari terguna. Soalnya konstitusi yang berwarna baru nama hatu dulu nama lebih. Orang selalu nama terbuka sekarang yang namanya. Jangan punya kamu. Ini nanti berenami bawa yang beragu. Disondro kami Tuhan Muna saat pemikiran nelas goek kesi diu di atas itu dan awal. Saya dia bertujuan pasal Tuhan Muna saat Tuhan dari nama itu. Ada di sorga dua guna dua. Suasana yang kita las orang ibadah guna, las mana Tuhan ketimuna, macar saat pada ketuamu. Suasana yang teke si Dio, sedioma pada guna lagi tujuan Dio, buru-buru malu tujuan mengandui dari kota kandui guna. Mau itu sholat pemberi, nagui terpersataan satu guna, asimara Tuhan, dibunuh di hamba kata suna. Asal aku masuk kantornya ada dua, asal sedikit nanya si koka, gelang-gelang perawatan. Odi sudah dilalui peserta satu guna, apa tadi batana nama bumi di abu kasuna. Siapa di masa kami guna, mau latih. Kami di Sorongkoro kami tulangmu, kon teke subur, asal kaki rumah kedua. Sudah